Tháinig an bart mór seo sa fust feice go mór tá sé. Tá sé lán le leabhar agus cuidan na leabhar d'aistrigh mise iad. Agus busclóid mé busca inis le chochar seachas sisúir na rud be mar sin. Agus cadatá ring sa bhosca ach cúpla leabhar anias cad an cin seo na dríthe de cuma anias ar gceann sin a chuil. Agus scata eile có. Cata fáite go mar sin, well, siúd é an rud is mógra me sú leis fuair roiin cópanna de seo. Siúd leabhar a d'aistrigh mé na tríthe na hípartí óim. Is leabhar fantasíochta atá agus tá cuma áling ar fadar tá me súil go mór le daoine bheith léamh seo agus leabhartm faoi mar. Well, na níir sin slid as é aistriú. Agus ar deire hir hail tá an leabhar seo i láimhe gom na dríthe na hípartí óim. Uairscéil grafach atá. Tá lán go bara le marú agus mistéirí agus brúdóileacht agus leathair. Má hain Game of Thrones live tanóigh an ceann ára seo na dríthe go mór live. Agus an sin ceann eile den na léir leisme an ceann seo ráhéithir déag Asterix. Agus an sin fuaras bart de na leabhar eile a d'aistrigh nó a d'oilsigh dalan im léana. Tintin cúpla ceann eile acu sin tá nach mór na seachan ar fad de Tintin agus de Asterix aistrithe. Asterix agus an dail mhór bhí lámha gom in agarthóireacht an leabhar sin. Agus an sin na cín seo seo nua ar an aistriú ag Anton McLaughlin, Lucas Lúfar tá rácheann sa tra agus cum ionintach ar an gceann seo sais fantasíocht a rís eile an leabhar breathnach scéal Artúr. Sais fantasíocht agus mitasólaíocht agus stair agus le héad am súga mór céann sin le freisin. Mar sin roinnt duna leabhar a d'oilsigh dalan im léana agus go háir an ceann fearlam ná an ceann seo d'aistrigh sé.